galue ia seia umai o lou malosi taumafai e mulimuli ia Iesu soia le faafifilemu galue ia ua lata mai le po e le galue ai ia faamalosi taumafai ia toatele ia ola ai. Galue ia mafanaunau ia tupu tele talaulau le malo tele a tala le malo e lelei naua o lou matai le i luga. Galue ia ua lata mai le po e le galue ai ia faamalosi taumafai ia toatele ia ola ai. Ia galue ia au mai i lou alii e faaola ai tagata loo masesei ia Salamo ia faalelei galue ia ua lata mai le po e le galue ai ia faamalosi taumafai ia toatele ia ola ai. Tau ina fiafia mai o lou matai ina ia ma au ai i galuega e te fai mo e sese e faasao ai. Galue ia ia mau mai le po e le galue ai ia faamalosi taumafai ia toatele ia ola ai. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faanetaga lo matou Tama. Faafetai matou aai ma feinu i au savali matagofie. Manaia o le manava o galuega e momoli ai o matou loto faafetai ona o lau auauna. Viia, viia laufia o telese manuia mai ia te oe lo matou Tama. E le gata i le ia goto mai o matou loto, goto atu, goto ane, goto ifo. Matou fefaamalosi e tusa o lou finagalo lo matou taulogologo e tupu ai le faatuatua. O le faataulogologo o le afioga a lau afio. Faatasi mai nai o matou aiga i luga o upega tafailagi, maua so latou fiafia ma le olioli. Haleluia! I le taulaga afiafi lenei afiafi matou fai mea faatasi ai. Avatu ai o matou loto faafetai, loto faamanu, ona o tiute ma galuega o le aso atoa, a o lo o sausau mai le mana o le toto o le tamai mamoe, ma puipui mai le agalelei silisili ese o lau afio. Ia matou tapa atu lia le ta i le Agaga Paia, taitai mo i matou i mea uma. Iu atu ai mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, momoli atu le faafetai, momoli atu foi le faamalo, momoli atu foi le faatalofa. Faafetai atu i si o tatou uso a auauna le tama, ia sa molimoli mai foi le manaia o manava o galuega pei o le polokalame molimoli i lea taimi ma lea taimi. Haleluia, ia afiafi faapenei. Haleluia, ina ua manava mai galuega oka ala le faasoa mai le manai. Haleluia, te alu fiafia i le fale, te faalogologo. Haleluia. I ai foi taimi tau sese ai lau, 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 lau polokalame a. Ia, ia, ae faafetai le upu a toe aumai a. Praise a tatou faalogologo ai, ia toe timata ai, ia toe faasolo ai o tatou mafaufauga ma tatou faapea ane. Ana lesi ana oo e Ieova na ia te i matou, e matou te faaletonu lava. o i matou lava o tagata agasala. Ae faafetai e faatalofa atu i le mamalu lautele o le Samoa potopoto i lea itu ma le itu, i lea tafa ma le itu o le kelope, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Hawaii, Amerika Samoa po o Tutuila, Aleluia, e le gata foi i le Ausetalia ma Niu Sila i ona vaega eseese. Ia e pei ona i ai le tatou fale ualesi tatou ua i ai mo tatou faasoa faatasi. Ia faatalofa atu foi i le susuga i le Faatonu, ia po o le lea o faatautaia le tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi, le susuga ia Mike Bretta, viia le Alii, talofa, talofa, lau susuga ma le faletua, manuia lenei afiafi. O le upu a le Atua, ia e maua mai lava i luga o le pese lea sa tatou pepese, o le manaia o le pese soli. Viia le Alii. Mai a oo mai le po e le toe galue, galu e ia ma taumafai oka praise God ina ia galue le tagata latou ma vaavaai atu i faamanuiaga a le Atua. O le fuaiupu la lea 28, lea e i ai i ina le Tusi Pese. Pe ni afa outou, o le tasi tagata e toalua ona atalii, na alu atu ia i le ulumatua, o fai atu faapea atu, Sole, ina alu ia se i e galue i lou, lou tovine, alu ia e galue i lou tovine. Viia le Alii. E malie le tala, e malie foi le tatou faalogologo. Haleluia! I le tala faafaataoto po o le soifuaga lea o le finagalo o le Atua e ala ia Keriso Iesu. I tala faafaataoto e ese le uiga, e ese le matautia, e ese le anoa ma le maotua. Oh, viia le le na o le Agaga Paia e fesoasoani mai e tau faamalamalama i lou vaivai, ia faapena foi taua a ta te taumafai ina ia ta maua. Hallelujah. Praise God. E malie le tala. Lea ou te tilotilo atu ai i. Hallelujah. O le, o le, o le afio mai o Iesu ua sau mai le malumalu, faapea mai, ua ulufale atu o ia i le malumalu. Ua aoao, ua aoao ona omai ai lea ia te ia o le aufaitaulagasili ma toeaiina, ua faapea mai, O le a le pule e te faia ai nā mea? Se manaia foi se i fai atu se faaulutala atu pei o le ulutala a le, a le, a le manaia o le manava o galuega. A, ou te faaulutalaina la faapea, e lavea le moa o le taafale. E ala ona lavea le moa, ia le, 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 le muagagana foi ane uiga i le moa a. E ala ona pa ai le maa, ia o le taa fua i le fale, alu e taa i ole le umukuka. Alu e taa i ole i mea la e suasua ai le mea la e palapala, suasua pe maua ai se anufe. Ae a sau loa ma ona vae palapala ma sau loa i tak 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 tak. Ioe, a. E, e togi le moa, e lavea le moa ona o le taafale. Alu i o le, le, fale, le, le falemoa lale. Alu e taataa ai lale foi i ai lou fale. La i ai le fale o le te alu taataa ai. Ae te alu fua. Viia le Atua. Praise God. Se mo le manaia o le, o le, o le foi muagagana, muagagana a le atunuu. E ala ona togia le moa pe lavea le moa, ia po o le mea na e o le alu fua taa i le fale, a manaia pe a alu taataa so taa atu i o le luga o le agoge la le kaa i o luga o le a la le saeu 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 solo i o le aua le saeu mai i le fale e te sau ai fai se mea valea i le fale. O le mea na e ala ai na togi i sau fai ua mo le mea leai se mafaufau. Pei la o le feau lea e taumolimoli atu. E ulufale atu Iesu o la e fai lana galuega, sa i le malumalu. Ae o mai fua le aualii, mataulia la e alu a Iesu i le fale o lona tama. Haleluia. A lea e ese foi mea a le aualii. Ia pei lava ona tatou faalogologo i le feau lea na aumai, a o manatu a tonu le ioe, a o manatu ia e, ioe, e afaina ai, a, i le, le tagata ona o ona mafaufauga ia e sao lava le mea la na te fai. A, ia lea, lea la ua toe avatua i le pito lea, leaga lea ua usua le pese lea, galue ia, o ka le manaia o le pese, ua ou le iloa foi le pe o le a le numera o le pese lea na na usu nei. Lea e aumai ai le feau lea mo i tatou. E ala na, na tā le moa ma lavea le moa, o le taafale. O lea ua sau Iesu, sa i le fale o lona tamā, a lea ua laga mai. E omai fua i le fale o le, o le, le mea lea e fai ai le galuega a Iesu. Le uiga lea o tatou, o le faafia poto, o le faafia atamai. Sa lauga se faifeau iā outou a ua e faalogo i le lauga. Ia, pe ua pa ai foi ia te oe se mea o le lauga, ia, lea ua e pei, ua e faapena le mafuaaga o le mea lea omai le aualii ia. Le pei e oso solomuli, o faatafa, o i lea pito, o i lea pito. Aisea? Ua u'a ai foi le feau o le talalelei. Tala o le Malo o le Atua, tala o le Malo o le lagi, o le Malo malamalama. O le Malo e tatau ona faainumia ai i tatou i faamanuiaga felanulanuai ina ia o tatou ola fiafia ma olioli. Viia le Alii. E lavea lava le moa o le taafale. A latou fua ta atu ua mafai fua le tala. Mai le tala a le aualii ia Iesu. Ali. E mai fea le pule a ua latou le iloa se mea, se manaia le sip o le mouth. Manaia o le tapuni o le gutu. Ioe. Ae ese le taua ua aumai ai ni aoaoga mo i tatou, tatou te vaavaai ai i le focus ina ma le agai i luma o le galuega a le Atua. A tatou vaai atu i se tagata ua faamanuia mai ai le Atua, ia tatou faafetai pe ane tamā, faafetai tele i le uso auauna, faafetai tamā i lenei atalii ma lenei foi tuafafine, faafetai i au auauna galulue, ioe, ae fai mai le tala a le aualii, a uso, brother, O ai e aumai ai le pule lea te, ua foi o la e o tagata ia e omai. O tagata ia e omai. O le au toeaiina. Se i toe faafofoga mai. Ua ulufale atu ia i le, ua ulufale atu ia i le malumalu. Ua aoao ona o mai ai lea ia te ia o faitaulaga sili, a high priest. Ma toeaiina, elders, ia ua latou fesili mai, a o le fale lea, o le fale lea, fai mai Iesu, o le fale o lou tamā. Tou te le faia le fale o lou tamā ma ana o e fao mea. Ua uma atu le, haleluia, le tele o lauga a Iesu e omai ai le ia tagata fai mai sole. Ua leai a ma se tagata e tautala faapea le malosi o lana tautala. The one who has a power and authority, has authority, ua ia te ia le pule, authority, and also power. Kua lulu, na kou o aku kou ke o e saisai mai. A kou o aku kou e vaavaai le auala e puʻe mai a kou ke la kou ke o mai mai kala faapena ki ngai kalinga. Ki ngā kalinga e, wase, longo mai o kou fia o ai foi. Ioe, a le fia o, e na na tali mai ia tagata la ma auauna. Haleluia, tali lelei mai tagata ia. A o le loto uma o tagata la la ua o a faalogo le upu. E leai se isi e tautala faapea i le pule. Le a le uiga o le pule lea? Leaga e tasi lava le pule la e taumau i ai, na o le pule a le Atua. Pule a le Atua faamalolo ai mai. Tutuli temoni. Ia le anoanoai ia. Ah. So o se ituaiga maʻaiga lea e manaomia. E lelei le Atua ae a? Soli, omai fua latou. Haleluia, e lavea le moa o le taafale. Ia pe ua aumaia ai le tala na i le moa. Ah. Manaia lea e aoaina ai tele ita. E aoaina ita o lo o taalufua pala fua le isi alu fua, na alu atu e e lotu, alu atu fua pala i le ekalesia la a. E alu toe fua saumatala o le ekalesia, a la ua omai le aiga o outou la sa o atu lolotu i o. E o atu ae omai fai mai sole, kua kauga, kua mea strong lava le feau na faalogologo i ai. Oka sole. Oka, oka sole le manaia. E leai se isi ua tautala faapea i se pule. Faalogo toeaiina, faalogo le aufaitaulaga sili. Sole, na o latou tagata e aumai ai le faaupuga faapea. Ua tau tatala i le upu, leaga o latou e faia upu, haleluia, o Iuta ma Isaraelu, o le Malo o le Atua. O latou o faitaulaga, o latou o Farisaio, o latou o Satukaio, o latou o tusi upu, o le a le tuuaiga a position lea e tu ai le tagata? O le, ia lea ua iu na o, lea ua iu na o. Vai la lea ua fesili. La lea ua fesili, la lea fesili tonu, la lea tu le tagata i le latou fale. E ala ona lavea le moa, o le taafua i le fale. Ia pa ai loa i mata ma le togi, a. E pule ai lea te faia ai ia mea. Mai ia te ai le pule lea te faia ai. O la mea matua talanoa matua le haleluia faapea latou na o latou le Atua o le vaivai a talofa i Simoa. Talofa i Simoa. O nai moa ia e fia aai a i mea la i o le, i le, i le fale la, aua e tele le penu, tele le ituaiga meaai foi faga moa, lea e fia aai ai. Ae leaga la ou te le iloa, a. Haleluia. E le maua i le latou fale. O latou ia na o le pau lava le meaai e ai ai na o le ai meaai oona o le meaai tau faaleaga. Tau faaleaga le tagata ua vaai atu ua tupu lona olaga, vaai atu ua faamanuia le Atua i lona olaga. Pau lava la le mea e maua e tagata ia a aooga faapea le au Farisaio ma le au tusi upu, toiaiina faitaulaga sili, o le au Satukaio ma le au Farisaio, na o le tau faaleaga. Pau lava la le mea ai ai ai. Lea la ua atu loa a pa i loa ma le maa a, aua e o atu fua i o le fale faa tupu ai ia mea e sese ai tele ai te ua mesi ane ai se moa i o, ioe, togi loa e le toeaina le moa. Ia na o le tele mea e togi, haleluia, ave, ave, ave le pai po o le moa ai, a, o le moa tatou, ave loa e, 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 alu loa e kugu mai pe ave e supo. Lavea le moa o le taafale. Manaia e faatonutonu folau, leaga o upu ia e tatau ona taatonutonu folau ai foi le soifua auauna. Lele ua alu atu Iesu, lele ua alu atu e lauga i le fale o lona tama, lele ua tautala i le matautia, lele ua tautala i vavega, lele ua tautala i le pule ma le mana. Fesiligia le pule ma le mana. Alo? Ua fesiligia. Ah, praise God. Ua fesiligia po o le pule a ai na fai ai mea ia. A o ai ua na, o le pule ai ua na aumai. Ia lea fai atu loa lea, ia faalogo la lea la togi loa le maa. A tou talanoa mai, a tou tau mai ia te au, ia le tali o lau fesili, ia ua ou tali atu foi i le pule lea ou te faatinoina ai. Ia, ia matou o le, o ia, o le Atua lea i, lea ua talanoa i le Atua. Le Atua e le vaaia e mata, ae ua afio mai le Atua i le mana, haleluia, ua liutino le alo o le Atua, lele ua momoli mai ai le feau a le Atua. E taufai na molimoli i le aiga o le Atua ma tagata o le Atua. A. E aga ou fesili atu ia te outou, le au uso, ioe, o le pule a ai na, na fai ai e Ioane le papatisoga? O le pule a ai lea e fai ai le papatisoga na fai ai e Ioane lana papatisoga? Ua oti Ioane. Ua oti ua tuimaa foi tagata faasioki e tagata ia o latou manatu lava ia, ia alu ese atu ituaiga tagata faapea ma latou vaai atu e fai lava si anoa, e fai lava si tauga, e fai lava si maualuga o faamanuiaga liligi mai a le Atua i le tagata le la, a o latou, lea na o le o atu lava matamata, ae fai mai le tagata, fanau a gata feai, la e faasino mai ia latou. O ai na fai atu ia te outou tou te sosola i le toasa Atali? O ai na fai atu ia te outou lena mea? E lavea le moa o le taa i le fale. La e ala atu Iesu e lauga i le fale o lona tama ma aoao i le fale o lona tama, a e vaai i a tou tala ma tala a tagata. Mai fea le pule lena? Haleluia! Mea na fai atu aua le soona soona tautala a aua tatou te soona oso i se mea. Haleluia! A tatou tilotilo pea mo tatou faafetai le Atua. Faafetai le Atua i au faamanuiaga mai lea uso, mai lea uso, mai lea auauna, tatou faalogologo ai i lea taimi, a o faasolosolo foi auauna a le Atua i luga o, o, o polokalame, ia, viia le Alii. E leai se mea e te, e te popole ai fua i le, i le tatou vaavaai i le faagasologa o polokalame uma a ma le lauga ma le lauga a. Haleluia, e tele, aua foi e le mafai foi ona e faamasino po o ai e sao, o ai e sese, a o ai le tagata e moni lana alu pe a. Ia viia le Alii a. Praise God. Lea ua tatou faalogologo. Afai la tou te taua mai, haleluia, pe mai ai, pe mai fea le baptisoga a Ioane, ia ona mafaufau loa lea. Lea, lea le ua kilokilo solo, aisea, ua tau ai le maa. Mea tonu lava lea tau o le tau ai o le maa, gau le ua, ka le apaau a, lavea le moa o le taafale. Ua ou talanoa atu faapea i le moa. Haleluia. Praise God. Haleluia. Viia le Alii. Leaga o le upu a le Atua e ese le, ese le manaia o fesootaiga ma le gagana Samoa ma le uiga o upu a le tatou atunuu. Lale, lale ua gau ange le apaau, ua, ua le iloa tautala. Lale ua, ua fe, fetalanoa'i. A tatou fai atu e, e mai le Atua. O lona uiga la ua fai atu, ia o le a pe faapea mai le tamaloa, o le a le mea ua tou faatautala mai fua ia te au. A tatou fai atu foi e mai tagata, o lea ua tatou iloa o le pau lava le mea ua tagata, o le perofeta le tagata lea o Ioane le Papatiso. Viia le Alii. Ese le manaia o le Afioga Paia a le Atua. Lavea le moa. Togi le moa o le taafale. Alu fua ia i o, a, aua e a, alu ua maua se mea aoga, fiafia ma olioli. Ae le ala ona e afaina ona ua e faataua faia se tala. Si o le faifeau foi a le, o le, si o lou tama foi ou te le iloa po o fea na aoga ai o lau tama foi a le po. Ioe, lea ua tatou o fua i ia mea. A, ioe, ua maf, ua afaina ai lou mafaufau, ua afaina ai lou loto, ua sagole ai, aisea la ua, ua tusa o le mea lena e taua lavea oe o lou taalu fua i le fale o le aiga. Ae ese le manaia o lou alo te matua tilotilo i le mamalu ma sapaitali le manuia o le Atua, aai ma feinu i le manai o le manava o galuega, haleluia, le areto ma le uaina mai le lagi i lea aso ma lea aso ma lea taimi. Ia lele ua, ua togi, lele ua lavea le tafa. Ma Iesu, ia, ou te le tali atu foi la iā outou. Liliu ane loa Iesu, alu le, alu loa le faataoto a Iesu, lea e te faalogo ai le fuaiupu lea na ou aumaia i le Tusi Pese le ese le manaia o Afioga a le Atua. Faamatala, o le tamaloa ma lana fanau e toalua. Fai atu le tamaloa i lana ulumatua alii, malie, a pe alu, alu te vaaia lou maumaga ma e alu te vaai atu lau e te faauma ia ia au tiapula ia ua nei te ua pala la le fai lau galuega ana lei la ua ta le lava ua ta vaivai ua ta sau mai o se te nofonofo i oso mai ngā mea le vaivai tagata o le faatoa ke le alu o le tala lea Tusi Paia o ke le alu ae na iu a ina alu. Amene. Ae na iu a ina alu, ae na alu a le tagata lea na fai mai e le alu. Ua uma nei na fai atu i le, i le ulumatua, fai mai le ulumatua e le alu. Ae na alu a le ulumatua ae fai loa i lona atalii laitiiti, son, oh my boy, I trust you in everything that I want. Malie, e iloa foi lou tama e fiafia lava ma e talitonu ia te oe. So ia e te alu e faauma au tiapula la, fai atu tama matua lea ae sau e te alu e ko faauma ae lau, lau lafo lea na fai. Malie si ou ua tali, ka vaivai. Oso ma ua lei, au ke pole, dad. Faiga le aliga, pe pea ou te alu i ai, le lau, lau alu atu ia e aumai lau, e aumai au mea i le fale na ou sau ai lea ou alu loa i. Mulimuli ane, e le i alu. Mulimuli ane, e le i alu le tagata. Fesili lea o Iesu, o ai so latou nei? Fesili loa. Vaai le maa lea ua, ua togi ai le aualii, ua, ua fuafua e Jesus e pakū ai le aualii ia a. Fai mai Jesus, o ai o le aualii ia le tagata sili na tau? Ua ma le kulu. O le, o le afo, o le makua. Ae lagalaga tele a tala le na alu. Leaga lea na tele tala ae na alu. Malo, faafetai. Ae a le aua e e tago loa lea o Iesu tuu i ai le a. Matau lea ua togi loa le maa. O le Malo o le Atua na sau Ioane e talai mai. Haleluia. E o uma lava ia ai. E o uma lava tagata agasala ma i latou, haleluia, o fafine ua oti a latou tane, ma tagata faalogogatala na na papatiso ma omai talia le papatisoga a Ioane. A o outou, haleluia, na o le matamata ma faifai upu ia oka le lave o le gau le ioe, ioe, po oi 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 ua tauga le tala ua tauga le maa na togi ai. Haleluia. Aisea? Ona o le fesili faatofotofo ma uiga faafiapopoto ma le faafia atamamai. La ua latou vaai atu, o le upu lea e fai, o latou tonu lava lea e, e sau i ai le alā lea. O i latou uma lava na, se i ou tau fai atu lava le fuaiupu lea faamolemole, viia le Alii. Praise God. Viia le Alii. E moni, ou te fai atu ia te outou, e muamua atu Telona ma fafine talitane, Telona ma fafine talitane, i le, ia te outou i le Malo o le Atua. O Telona, tagata agasala, tagata e tau o le auvaega o tagata agasala, e muamua atu Telona leaga na omai faalogologo papatiso i le Salamo i a latou mea na fai. Lea la ua fai atu loa, e muamua atu Telona ma fafine talitane ia te outou i le Malo o le Atua, auā na sau Ioane ia te outou i le ala o le amiotonu, ae tou te le i talitonu i ai ma taliaina. A ua talitonu, a ua talitonu ia te ia Telona ma fafine talitane, ua outou iloa foi, ae le i mulimuli ona salamo outou, ina ia talitonu ai ia te ia. E aunoa ma se isi o outou na talitonu i le lauga a Ioane ma mea na sau Ioane e faailoa mai o le Malo o le Atua, inā salamo ia ua latalata mai le Malo o le Atua. Vai na le pau a ia o upu o le lauga a Ioane. Inā salamo ia, o le leo lea o alaga, lea ua taunuu iā Ioane. Inā salamo ia o upu ia Ioane, auā ua latalata mai le Malo o le Atua. O lo o tu nei le matau i tafue o laau. He kalikali e, a, kalikali. Ua kineiga taufetuli mai fafine, fafine talitane ma, ma telona o tagata agasala. Haleluia, fao i lalo le vai ma punonou le vai. Haleluia, haleluia. Viia oe Tamā, viia oe le Atua o le lagi, viia oe le Atua Silisili Ese, viia oe le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua. Le mea foi lea lea e faia tatou tele o taimi ina ua tatou talia Iesu, a o le tele ia o le le tele ia o le tagata faafia tonu ma le tagata faafia iloa. Oe oka, ia se gata nei foi aga, e leai se mea tatou te fesiligia ai lea mea. Na o le pau le mea o le tatou faafetai i le Atua ua sau le tagata punou faapea ane le Atua, faamagalo lau auauna o le tagata agasala. Faamagalo ia te au le tagata mulilua. Faamagalo ia te au le tagata faafia poto. Ae a? Oka le tele o moa la e tataa mai i, a ua matuā vaivai ala. Na ou fai atu Ioane, fanau a gata feai. Leaga foi, ua keke'i. Le kau kilokilo, e kilokilo atu le isi gata i le isi gata, ae kau atu, le kau faapenei mai le isi gata, vaai atu i le isi. O ai na fai atu ia te ou gata feai? O le ata o fanau a le tiapolo. O lo latou tamā le tiapolo, o le pepelo o latou olaga i taimi uma. Amene. O ai na fai atu ia te outou, tou te o ese i le toasā atalii? E lavea le moa o le taafale. A. Viia le Alii, praise God. Tele ia o tagata tatou te omai e vaavaai tatou lotu, vaavaai le uiga o le tatou faatoese i le Alii. Haleluia. Na o le Atua na te silafia loto taitasi. Haleluia. Praise a le tele o le aufaifai upu, o le tele o le aufaifai tala. Haleluia. Praise God. Ua oo ina tuia i le upu a le Atua faalogo ia Ioane fanau a gata feai. O ina fai atu ia te outou, tou te sosola i le toasā atalii. O lo o tu nei le matau i tafuʻe o laʻau gaga e ola mai a ua ku iā oe le koʻi. Oka, oka. E ke soifua ma e ola a ua leva ona mau iā te oe le koʻi, taumafai e seʻi ese le koʻi lea. Taumafai e seʻi le koʻi. Ioe, ae le na o le faifai upu. O ua matuā tuia lavea le moa o le taa i le fale. A. Lea ua faalogo tagata le aualii ua ita, ua le maua so latou toafimalie. Aisea? Na foi ua fua fesili i ai, O mai ai le pule lea e te faia ai nei mea? Mai ia te ai le, ua, aisea? Pe ua, pe faele ua mafatia i latou le faa, pe ua sau lava le malamalama o le tagata lea, taia lo latou iloa o se mea. Sau le tagata lea fai le faamalologa, sau le tagata lea faapupula mata o e tauaso, sau faatulai pipili, faaosooso le pipili. Haleluia, le gugu ua tautala, o ai e ua oti? Come out! Come forth! Lazarus, sau i fafo, come forth! Ua na o le itaita o mea ia e tatau na ia te i latou, leaga o lakou o ositaulaga, o lakou o faitaulaga, o lakou o Farisaio ma tusi upu, ae none of the above. Leai ma se mea o mau iā lakou o nei mea. Leai ma se mea se faamanuiaga o ia te i latou. Na o le tele o le faamanuiaga o le faiga o a latou tala e faaleaga ai. Mai fea? Mai fea le pule? Lou aiga. Pelu atu ia te oe o le pule ma le mana fai mai Iesu e faatali i Ierusalema. Faatalitali lava le tagata a latou ia vaavaai i le Alii. Faatali i Ierusalema, o le taimi lea o tagata ia. Faatali i Ierusalema e a oe, tau te le o i Ierusalema, but believe what the word of God speaks. Le a le upu a le Atua ua fai mai, faatali Ierusalema, faatali lou tagata tapenapena o tatou tagata i le Atua ma ana faamanuiaga. Kau ke le o Ierusalema, but o oe o le Ierusalema faaleagaga e afio ai le Atua. E le ofi le Atua i le lalolagi nei. E le ofi se falesa. E le ofi le Atua i se mea e faia i lima o tagata po o se mea o le lalolagi. No! O le mea matautia ma le ofoofogia o le ofi o le Atua i totonu ia te oe. O le atalii oe, o le fale oe o le Atua. Sea se fale tou fai mai ou te nofo ai. O le lagi o lou nofoalii. My dwelling place is in heaven. O le lalolagi o le mea tuua i ou aao. Oka. Ia, o le fesili na o fea se mea tou te... Pau le tagata, pau le fale ou te afio ai, ae sau le fale, fa, o le tagata e faamaualalo ma le loto tiga. Talanoa i le loto tiga, o le tagata Salamo. Faamaualalo ma Salamo, le loto lena o tiga. Salamo i mea uma na ola ai. Ua na vaaia na o le oti, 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 oti mea sa ola ai. A ua Salamo, o le loto ua tumu i le tiga. O lona vaavaai atu i le matautia o le Atua, faamaualalo ma le loto tiga mea uma na ia faia. Ua na iloa o mea sa oti ai. O ka sa tiga ai, ae faafetai i le Atua i lana faaolataga. Fea se fale, ae sau le fale o le tagata e faamaualalo ma le lototiga. You are to humble ourselves before God. Repent. Hallelujah. And humble before God. Manaoga lea o le Atua ia te i tatou. I o tatou faamaualalalo. Hallelujah. I ni o tatou vaai le mamalu, tatou vaai le malo o le Atua, faamanuiaga a le Atua e tafe mai. Hallelujah. I lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Viia le Alii. Le taulaga afiafi mo oe. E lavea le moa o le taafale. Faapena e aoga tele i le tele o tagata ia e o matamata i lotu o isi tagata. E o vaavaai ai, a pei e o foi ai e suesue sailiili. Hale sole. E atuga e le tagata e le alu se aoga. Mai faapena tala i ke le ilo po o le aoga ngā aoga ni ke ni kangaka valea. A o tagata, oa, tagata tonu lava ia ta o te lona. Ma fafine talitane ua omai e salamo i le baptisoga a Ioane, ua omai ma le loto maulalo. O ai tagata ua latou faalogo ai i le upu fetalai mai a le Atua. Oh. Just say yes. Thank you, Lord. Thank you for your salvation. Hallelujah. Faafetai auala ua ala mai lau faaolataga i lenei tagata. Hallelujah. O tagata la ia o lea fai atu ai, lavea le moa o le taafale. Ae afai te alu te lotu lelei le lotu lea, maua ai se faamanuiaga, foi fiafia, ae a foi tautala, ae a foi ma upu, a foi ma le faifaitala ma le faifaiuiga, lavea le moa o le taafale. Ua malepelepe a oe, ua e manuanua a oe. Ua ave oe le Atua se i togi ai oe i lana upu la e lauga ai le tagata la. Haleluia. Viia le Atua. Tele mea tatou te vaai maualalo ai i isi tagata. Tatou tilotilo maualalo ai i isi tagata. Ae te i atu sole, faamanuia sole, o le tagata la la e taitaia mai le. Aia, ua na le, na lou vaavaai i lou aukafa e Amene aemaise mea ia foi e oo i taimi nei tatou vaai i nei vaega pei o faiga upu fai a Malo pei o tatou mea fai o le fono fono Samoa a Haleluia ia e tagata e taitai ma faapena e faapena ia tagata e o fefete o latou tino faapea o matou ua leva ona matou i ai ua leva e le faia le aiga o le Atua i le Malo o le Atua i ni mea ua leva. Fai lou talia o Keriso, e iloa atu le pupula mai o le malamalama ia te oe. Le ala i faapea tagata, e ala i na fesili tagata, mai fea le pule lea te sau ai? Mai fea le mea lea te sau ai? Fea le itu lea te sau ai? Ke HRPP pe ke, pe ke FAST pe ke i, a pe gais kaka. Aia, ala ai te alu atu a oe na e alu atu e support, ma e alu atu e te auai i mea a le polokalame a Samoa, a lea ua alu atu, sole ese foi le tagoga o le Atua e tago e, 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 e aumai oe i se mea lelei, a, e a ea. Ae lavea a le moa o le taafale. O le uiga o le taafale lea ou te fai atu ai, o ou mafaufauga e leaga, o tatou mafaufauga, tatou te manatu faatauvaa i le isi tagata, tatou te manatu maualalo i le isi tagata, ia vaai la mai fea le pule lea te faia ai nei mea. Aleluia. Mai fea le pule. Aleluia. Lea na vaai i ai Tavita, a, lea na vaai i ai ia si toeaina o Saulo iā Tavita. Ou te alu ma ke kau ma ke kau ma le tagata ua kigaka liga i le alii la e fai se. So ia ke kaukala e nga nga koa mai le tagata la o laitiiti. Ia, e alu a lau auauna e, ioe. E alu a lau auauna, ioe. O le tele o tala a Saulo ma le tele o upu a Saulo ma le tele o, e avatu le, e fai mai Tavita a sole, e, e ke le mafai ona ou alu ma lenei ofu, ma lenei ofu. Ke le masani, a, e faafefea la nga, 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 o e vaai au kau uma la e kofu ma, e faafefea la nga e latou ave nga, e sole le tau faalili lau mea la e fai. Saulo, na fasi e lau auauna, sa leoleo lau auauna i mamoe a lona tama. Sau le leona, sau le ulosa kulioso ma le magu. Na ou tulia, na ou sei mai, na ou seia mai le mamoe i le gutu au tago atu ka fuki ava. Ia o le ava e gutu tonu lava i le gutu. Ah. Fuki le ava. Haleluia. Ae a? A o le Atua na ia laveai. A o le Atua na ia laveai ia te au i lima. Haleluia. O le ma, o le a, o le urosa. Na ou fukia le ava. Vai vaai la i le tele o mea ia i ai ava a leoga, tele o leoga ia e faaumakia tatou. Ua fai aava mea ia a tatou. O le pepelo, oka, o leoga na le taumafai ia tuli ese mo le pepelo, mo le faamaualuga, o le faifai upu i le isi tagata, oka, ua fai aava, ua e fiu e tuli, a ua sisina e ala au ava. Ua sosolo ae ala au ava, o le ava o le pepelo. O lea, ua e fiu e tuli, ae a? Fai mai Tavita, na ou tago atu sei, na iloa foi e Tavita. Haleluia! Tele foi nai mea na tuli e Tavita ma futi ese ava a leona sa ia te ia. Ah. Ea, e le o i ai se ava o e fai ava i ni mea lelei po. E alu alu lava le kava ko fa kupu mai le ava. Ah. Alu alu lava le ae fai mai ia, na ou tago atu futi le ava. O magu nei o magu matautia, lea e faaleaga o tatou tagata, lea e taumafai o mai attack tatou i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Ae a? Fai mai le tagata o le Atua na ou pai lava i ai, kalepe, fuki ese, vaai e fuki e lima e le fukia e le gaifi, fuki lima, power from God. Haleluia! E a e fia ni leoga o fai aava ia te oe. O leoga o magu ngā e faakauga oe. Lea e faakauga, lea e faakauga le au tusi upu, le au farasaio, le au lea i ai le feau. O ka vai leo mai ma nei kala a, le pule ai, le pule ai. Ae a fai atu a Iesu, haleluia, haleluia, fai le faataoto i le atalii ma le isi atalii, tago atu le tama matua, na iu ina tele tala, le auvaega i amio leaga, ae a na iu lava ina omai toakutuli le au telona ma le au telona ma fine talitali na omai talia, o le aka lena o le o le auvaega na. A o le atalii laitiiti, le talanoa agai i le auvaega ia Farisai o le au tusi upu ma le au ositaulaga sili ma, haleluia, tagata ia ua omai e fai le galuega a le Atua. Ae a? So le na fai ia ae pepelo e le i o, na o mea pepelo ala e fai e le aualii. Na o le a? Oka e le o mafai ona aveese ava. E le o e la e feoai ia ma lakou ulosa la o le faifai upu, o le faifai kala. Haleluia! Viia le Atua i lenei afiafi Samoa lou atunuu, pele oe, viia le Alii. I ai le agalelei o le Atua. Faafetai atu foi i le auauna a le Atua. Haleluia, mai se malosi foi a o i ai. Haleluia, i mea tonu i o tatou loto, a o mea ia e faaletonu ai pei ona momoli mai e le manaia o manava o galuega. Ia le nofonofo foi ma vaavaai e sao lelei. Viia le Atua. Agalelei le Atua i le aiga o le Atua. Praise God. Hallelujah. Ia i ai le agalelei o le Atua. O ai le atalii? O le atalii matua. Faamaualalo. Hallelujah. Salamo. Ia na tala na fai lona tama, a lale ua alu atu. Lale ua alu e fai le galuega. O ai se isi e sili o le aualii e fai mai ma le fai kulioso. O le kama makua. Ae sue ifoga, O latou tama laitiiti le faatatau i ai, na o le tutū ma faifai upu, e lavea le moa, e togi le moa, ona o le taafale. Lou alu fua i ma afaina ai lou loto, afaina lou mafaufau i mea e te alu i ai. Haleluia, ona o lou saufua talatala mea sese. Haleluia, ma ni vaivaiga o faia le la itu o le ekalesia, ua e te lotu, te asi lotu, te asi vivii, faamanu i le Atua, ina ia iu lau tapuaiga i le viiga o le Atua. Tamā, e ala iā Iesu Keriso e ana lenei faataoto. O e lava na e tuuina mai le faataoto i o matou tapena ai, matou sailiili ai, haleluia, ne i matou lavelavea i mea matou te ia ona o le matou faafia popoto ma le matou faafia atamai o alatu ma le agaga faamaulalo. Agasala lau auauna, agasala lau fanau, faamagalo mai le Alii e. Haleluia, a o matou tala i ai se upu le Alii e. Haleluia, e le o taugamalie e matou valaau, o le agaga o lau afio e molimoli ai i lea loto ma lea finagalo. Foi le viiga ia te oe, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Lau polokalame taulaga afiafi, haleluia, mai lou aiga, haleluia, praise God. Le Global Kingdom, ia i ai le agalelei o le Atua i lo tatou aiga, a o alo atu i faiga malologa o lenei afiafi. Ia viia le Alii, e i ai le agalelei o le Atua, faamanuia le Atua, se manaoga faafeiloai e le Atua lau auauna, tautua mo oe ma le agaga faamaualalo, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.